1:50 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Saint-Georges-de-Beauce area. 13h50 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Saint-Georges-de-Beauce. At 2:23 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Thetford Mines area. 14h23 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Thetford Mines. At 2:48 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Saint-Marie-de-Beauce area. 14h48 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Sainte-Marie-de-Beauce. At 3:10 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Thetford Mines area. 15h10 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Thetford Mines. At 4:07 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Low Bellechasse area. 16h07 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Lobinière. At 4:07 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Low Bellechasse area. 16h07 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Lobinière. At 4:08 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Valcartier-Stoneham area. 16h08 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Bellechasse-Stoneham. Forecast. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Saint-Lambert area. 16h17 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Saint-Lambert. At 4:17 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Bellechasse area, Saint-Marie-de-Beauce area, and Saint-Lambert area. 16h17 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur du lac Etchemin, secteur de Sainte-Marie-de-Beauce et secteur de Saint-Lambert. At 4:26 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Quebec area. 16h26 le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Québec. Forecast. At 4:38 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Bellechasse area. 16h38 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Bellechasse. Prévision. At
4:38 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Bellechasse area. 16h38 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Bellechasse. At 4:43 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Côte-de-Beaupré-Ile area and Lévis area. 16h43 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Côte-de-Beaupré-Ile et secteur de Lévis. A severe At 4:43 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Lévis area. 16h43 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Lévis. At 4:50 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a tornado warning is in effect for Saint-Lambert area and Bellechasse area. 16h50 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte de tornade est en vigueur pour secteur de Lévis, secteur de Saint-Lambert et secteur de Lobinière. Conditions At 4:50 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a tornado warning is in effect for Lévis area, Saint-Lambert area, and Bellechasse area. 16h50 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte de tornade est en vigueur pour secteur de Lévis, secteur de Saint-Lambert et secteur de Lobinière. At 4:58 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Bellechasse area. 16h58 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Lobinière. At 4:58 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Bellechasse area. 16h58 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Lobinière. At 5 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Port-Neuf area. 17h HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Port-Neuf. At 5:08 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Lévis area. 17h08 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Lévis. At 5:08 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Lévis area. 17h08 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Lévis. At 5:17 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Montmagny, Saint-Georges-de-Beauce area. 17h17 HAE le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage
Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Saint-Lambert area. 17h27 le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Saint-Lambert. At 5:27 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Saint-Lambert area. 17h27 le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Saint-Lambert. At 5:28 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Saint-Marie-de-Beauce area and Saint-Georges-de-Beauce area. 17h28 le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Sainte-Marie-de-Beauce et secteur de Saint-Georges-de-Beauce. At 5:38 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Bellechasse area. 17h38 le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur du lac et de chemin. At 6:01 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Saint-Lambert area. 18h le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Saint-Lambert. At 6:23 p.m. Eastern Daylight Time, Monday, June 21st, 2021, a severe thunderstorm warning is in effect for Bellechasse area. 18h23 le lundi 21 juin 2021, une alerte d'orage violent est en vigueur pour secteur de Bellechasse.